Diskominfotik Palangka Raya, Kalimantan Tengah melakukan kunjungan kerja sekaligus bersilaturahmi ke Diskominfotik Banjarmasin, Kalimantan Selatan, tengah hari Selasa 22 Juni 2021. Kunjungan kerja ini bertujuan untuk mempelajari pengelolaan laporan aspirasi wan aduan masyarakat nang sukses diterapkan di Banjarmasin. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Diskominfotik Palangka Raya, Kalimantan Tengah melakukan kunjungan kerja sekaligus bersilaturahmi ke Diskominfotik Banjarmasin, Kalimantan Selatan jelang tengah hari Selasa, 22 Juni 2021. Rombongan diterima Kabid Statistik wan Pengelolaan Informasi Publik, Yusma Ripani, S.AB., didampingi Kasi Pengelolaan Opini Publik, Nopri Gitayanti, S.I.Kom, di ruang rapat Wakil Wali Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Kabid Pengelolaan Informasi Publik Diskominfo Statistik wan Persandian Palangka Raya, Aprianto, S.STP, M.Si., wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kunjungan kerja ini bertujuan mempelajari pengelolaan laporan aspirasi wan aduan masyarakat nang sukses diterapkan di Banjarmasin. Diskominfotik Palangka Raya, ujar Aprianto, baru menerapkan SP4N lapor tersebut, sehingga segala masukan nang didapat di Diskominfotik Banjarmasin nantinya akan dipelajari kemudian diterapkan di Palangka Raya, terutama dalam mengaplikasikan program seputar penyampaian informasi nang baik. Fotik Banjarmasin, ya. Nah, baik, kami dari Dinas Kominfo Kota Palangka Raya, dalam hal ini bidang pengelolaan informasi publik, kita ingin belajar di Dinas Kominfo Kota Banjarmasin dalam hal pengelolaan laporan aspirasi dan aduan masyarakat, yaitu Span Lapor yang memang Kota Palangka Raya ini baru saja melaksanakan kegiatan Span Lapor ini, dan kita tadi sudah banyak belajar dari Dinas Kominfo Kota Banjarmasin dan banyak tips-tips juga untuk pengembangan kegiatan-kegiatan di pengelolaan lapor ini. Jadi harapannya dengan adanya kegiatan ini, kita Dinas Kominfo bisa mereplikasi program-program, kegiatan-kegiatan maupun juga tips dari Dinas Kominfo dalam hal pengelolaan.